Biyag ti tao. Ang mga no adda ti extra kwartam dita manang Wilma. An-anom ti kwarta yan. Mangrugi ti training ko dyan Manila inton Lunes. Kat kasapulak ti kwarta manang. Awan kwarta kita. Ingka umutang iti nobyam Mapainak nga umutang kini Joyce. Anya ko mati pagbainam kat nobyam mat ni Joyce. Ninanang nga ta. Ang mga no adda ti iduldulin na kwarta na. Di mo namnamaan nga da maipautang ni nanang kan ka. Amumat nga awan pulos makukwarta dayjay. Pangalaan na kumangay kat awan matrabaho na. Pangalaak nga tangay. Kasaritan pa ilaang ni Joyce. Sigurado nga da kwarta na dayjay. Iso pa ilaang ti pagbuludam. At damot na talgad at trabaho na. Di bali tabayadam tumulaang no agsweldo ka. Aday ta. Ano sam taday ta lang tinabati asweldo ko Ramon. Okay lang Joyce. Tinapatag kat adda aramatek. Agyaman ang una ha. Awan anyaman na. So katakto ng sweldo ak. Ay nasaanan. Tulong ko day takan. Amo ka para matlaan ka datater aramidam. Kat kaano ka mang rukiti training mo? Inton Lunes. Ay, no kasta. Masapul nga ron nga agpa Manila ka inton Sabado. Tapno makaina na kasakbay amang rugiti training mo. One Joyce. Apay anang tad kay ti kwarta ken ni Ramon, anak ka. Kasapulan na ti kwarta para iti panagkaburod na tatang. Kastaya. Naimbag man ta pinalubusam tinoob yung magabrod. Isumot nga minti kayat na. Kan sigun kan kwa na, makaurnong ka no adagos no ija abroad ti pagtrabahuan na. Naging naddayo kayo. Sana balen Ta para matiti masakbayan mitikas jengar aramidan na tatang. Awan ka di pa'y text ni ading mo, Wilma. Nalpas mo nga tanti training na. Nalpasan ananang, idi pa'y napanalawas. Kano nga rod ti flight na ngay? Inton sumarunumanin alawas Nasaya nga rod no kasta. Wan nanang. Ibagam kang kuha natan magpawit iti kwarta. Datayo a pamilya na ti pangipawitan na. Amumat siguro ni Ramon dayta, nanang. Awagam latta di kabsam mo Ang mga numakinagaw pa ilang madadya Joyce. No manotim pabulod na ken ni Ramon isula ang tisukatan tayaw. Kasla utang na dayjay iso bayadan tayaw. Wan nanang, awagak to adagos ti kabsat ko. Narigatan. Ang mga numakiinagaw nga agpayso dayjay Joyce. Isukot ti agnumaran iti pagrigatan ti kabsat ko ijay abroad. Naglalaingan na ngay. Nasaya at mata sinong bata mon ti awag ko, Ramon. Itay pa'y nga awagan ka, ngam di ka matsumungbat. Ada nga min napatag ngayon lakad ko, manang. Isadyak nakita ti awag mo. Ada ka di ba ga? Adda bilin ni nanang. No adda ipawit mo akwarta, idiretsom kini nanang, ta iso ti mangidulin iti kwartam. Jack pala nakapag-flight. Ng kwarta adagos ti bagbagayo. May mayat no maisapa ang maibagakan ka, tapno ammom ti aramidam. Makitan to manang. San amabalin ti kasta ading ko? Rumbang laan ni nanang ti pangipauitam iti kwarta, tanalaing nga agi budget. Ken naimped ni nanang, iso ti mangurnong iti kwartam. Hello Ramon, nakahawag ka mat? Kumusta ka matandita? Nasaya at latamat. Ay, inal daw ang mabanog ng okay lang. Anya nga rod kat saan tayo matanayan nakabaknang. Agseldo ako. Maipawitan ka ni ti kwarta. Ay, nasaanan? Urnungam kiti. Di nakpakadanagan. Ang damag trabaho. Sa maysa, amangan no anda may baga ti pamilyam no siyak ti pangipawitam. Anya ko nga ti bibiyang da. Kat si ka tinubyak. Basta pawitan ka. Sikat ti makaam mo, Ramon. I-text ka ang tono na ipawit kon. Agan-anad ka kanayon dita ha. I love you. Uray sika, agan anad ka mat. I love you too.
Talaga nga awan ti dengdeng ganda di aramon nanang. Apayaya, Wilma. Agasam, nasabat ko ni Joyce anobya na itay. Dinamag ko no nagkapuan na. Kat kuna na nagkapoy di sentro. Inala na ti kwarta nga impawit ni Ramon. Aniya? Makitam day tang aramid ti kabsat ko nanang. Uto-uto at talaga. Saan da pa'y mata nagkalaysay ti Dayjay Joyce? Ngam iso ti pangipaw-pawitan na iti kwarta nanang. Ay, sana mabalinti kasta. Agraraman ki dimot Dayjay babae, Nanang, adda na panunot ko apamuspusan. Tapno saan nan apawitan day a babae. Anya ngay dayta, anak ko. Kumusta gay, Mari Gracia? Ay, kastoya, may sistri sak nga rudan, Mari Ilsa. Nay, apay mo't maray. Kasanumot nga men. Dayjay pa'y laang mata Joyce, ti pangipaw-pawitan ni Ramon ni Tiswildo na ija broad. Amangan mo't no plano damutan, tagkalay sa inton agbakasyon ni Ramon. Makamoda, ano niya't plano da. Basta siya, rumbang lada kami, ti pangipawitan ni Ramon ni ti kwarta na. Kasanungay no isukat Dayjay Joyce tanak ko. Awanan na. Saan mo't siguro ang maaramid ni Joyce ti kasta, maray? Ay na Maray, saan tayo nga amunon niya ti plano Dayjay babae. Ang mga nulukwan na lang yanak ko. Nasaya at mataimawag ka, Ramon, ading ko. At daman sa lutsoda? Anya day manang? Nag-break kayo ka din kin ni Joyce? Ne, saan mo't manang? No kasta nga ron. Asino nga ije lalaki ang nakita kakadwa na idinaminsan nga aldaw? Lalaki? Wen, adda sa bali a lalaki akakuykuyog na. Kitaam ti insend ko iti messenger mo, ading ko. Anya? Awagam, tapno maamwam ti pudno. Mano abulan mo laang di tabrod. Ngam kastamat tan tar aramidan na. Madi ati kasta. Anya lalaki nga ibagbagam, Ramon. Ibagam tipod no. Tadda tinakakita kada kayo. Anya? Ramon, nilaang matmark akasinsin ko ti amo kakadwak idinaminsan nga aldaw. Pang-asim ta ibagam tipod no. Kagurak ti mululbudan. Pudno mo ti bagbagakan ka. Kasinsin ko Dayjay, Ramon, ni Mark. Siguraduam lang agsasahukay tipod no, Joyce. Tanong maamuak nga adda ti madingar aramidam. Jak agdwa-dwa amang ibriken ka. Awan ka di pa nagtalag mo kanyak, Ramon. Saan ka matakastasi ko da? Apay ama naghatap ka matan. Anak ko, adan samot parikot mo. Apay akasla naliday ka. Ay, imawag ni Ramon itay tatang. Katjakon magustuhan nagiti ibagbaga na kanyak. Adda pa'y nagatidug at chat na kanyak. Agkakasakit a sarita ti ibagbaga na iti chat na. Apay ka no? Adda ka nun nang idanon kan kwa nang adda sa bali a lalaki akadwak. Panagkunak, ni Insan Mark Dayjay tatang. Tanagkuyog kami di na minsan. Sino mo't nga iti nangidanon kinkwana iti kasta? Ay, atapak nga mga no dagiti kabagyan na matlaang Iti anya kumaaga po nga aramidan ta ti kasta. Kinapudno na. Tunggal masalaw ko ti ina ni Ramon. Uno saan, ni Manang na. Maditi pa nagkita da kanyak. Saan da ka pampansinan nga uray isa makida? Diyak amuno apay. Awan mo tamo kabasol ko kadakwada. Kayat ka di asawan dayta. Asaan da ka akayat para kin ni Ramon, anak ko? Syaklat ang aminan ati pangipawita miti kwarta manak ko. Kasinsin ka numat ni Joyce tinakita ni Manang Wilma akadwana, nanang. Ay, pat-pat sumaday jaya Joyce. Amom Ramon, rumbang lang dumngag kakada kami kanimanang mo. Gaputada kami ti kapamilyam. Da kami ti pudno amang isakit kan ka.
Amangan mo't ni Pudno akasinsin na tinakita ni Manang akadwana, nanang. Saan lang anam namin sa nakita na? Wano nakita me, ang nagkuykuyog da. Namin na doon nadaras. Saan mila na picturan nata na iran na alubat ti silpon ni Manang Mau? Anya? Agpanunot ka na imbagan ako ha. No siyak lamay sa. May mayat, no da kami ti pangipaw itam iti kwartam. Taigatang miki di iti daga. Kanagipatakdar kami iti balay mo. Hay, amangan no pagkukwartaan na kalaang tinubyam. Isungag panunot ka na imbagan ako ha. Narigat ti may lawlawan. Anya nga itinagsaritaan nyo iti kabsat ko, nanang. Ay kat kinonsensyak ah. Paliiwan ano ti pailanobya na ti pangipawitan na iti kwartana. Ay, may samot dayjay a Joyce. Agraraman ngamin. Saan da pailaan nagkalay sa akin, Ramon? Ngam feeling na mutin nga iso ti asawa. Sana mabalin aday dya babae iti mayrano di ti kwarta nga ipawpaw iti kabsat mau. Una nanang, saan tayo nga ipalubos ang mapasamak dayta? Naglalaingan nanday dya a babae ngay. Ay, wanga roda. Si bibiyagak pa ilang nga inayo nga makin inagaw ki den. Adakan ka no patsyam nagiti maidandanon kan karamon. Awan maramidak. Nang runak at pamilyam amis mo timang dadadaal kanyak. Kastapay lang ti pa nagsasaom kanya. Asino mo ti sana maumay ti kasta? Tunggal lumawag ka, nag-aala sa kanayon ti rumrumwar itingiwat mo. Talaga ka di nga awanan pa nagtalak mo kanyak, Ramon? Gaputa si kamot lang ti mga aramid iti rason, tapno agatapak. Siyak ka di, wano ti pamilyam. Di mo namnamaan ti paw iko akwartakin ka. Wen, okay lang kanyak. Sana problema dayta. Kano kayat mo, isublik ti kwartang impaw-pawit mo kanyak. Nasaysayat pa'y. Taamangan no usarin yung lakit di iti lalakim. Mamin, ano mat nga ibagak nga awan lalakik? Ngam, anya nga ruti maramidak, no danggam dagiti pa nang dadaal da kanyak. Diyak kayat ti kasta nga ugali ti pamilyam. Kan madlaw unay asaan da ka kayat aparakan ka. Iso na saysaya at nagsinatan. Wen, amok. Adang sabali nga'y ayatam Joyce. Iso akas tala ti kalakakin kan ti panangisinam kanya. Napatag ka kanyak, Ramon. Ngam no kanayon nakapagatapan ka pulang iti inuulbod nga istorya ti pamilyam. Awanan maramidak. Di ka madanagan. Saan ko nga ipilit ti bagik iti pamilyayo? Apay atunggal umawag ni Ramon ken ka. Agap apa kayo anak ka? Apay aya? Awan kami tatang. Sinina akon. Takanayon nakmatla pagatapan iti saan kumat nga aramid. Anya? Diyak amon anya ti ipulpulong ti pamilya na kenkwana. Ang tapno malpasan ti saritaan. Isublik ti kwarta nga impawpawit na kanyak. Anak ko, ang mga numaalapay dayta itinasaya at asaritaan. Panagkunak kat saanan. Nauma akmatan nga agpalpalawag kenkwana. Awan maramidak. No patsin na ti ipulpulong ti inakan kabsat na kenkwana. Ay, narigat ngagpaiso ti kasta anak ko. Siyempre, pamilya na latadagitay. Wan Kan jak kaya tadumteng tutel daw asyak ti mapabasol no agaapada. Iso asyakon ti lumiklik kadakwada. Basta syak. Nadalus ti konsensyak tatang. Awan madingar aramidak. Hello, Ramon. Inyag ni Joyce ti kwartam. Insubli na kada kami. No kasta, talaga adesidido ang makisinan kanyak manang. Di ka masayangan iti kasje a klase ti babae, ading ko. Nagado a babae dita. Manang, maging kay takit ay ayatek ni Joyce. May mayat matlaang anagsina kayon. Ngam tiluklukwan na kakabayatan ti kaadam dita abroad. Ayun gayam, inrenyum ka di ti kontratam. Saan pa'y manang? Ay na, no syakti si ka, agrenyukan. Di ka madanagan.
Nagsaritaan min kininanang no anya ti aramidan mi iti kwartam. Gumatang kami iti daga, ken agipatakder kami iti balay mo. Tapno addan to pag naedam no agawid ka. Mayat matibiyag mo itan, Mari Gracia. Siyempre Mari Elsa, agtrab-trabaho ija abroad ta anak ko naman. Nag-break damot gaya mon itinubyan na. Ay, nabayagan Mare. Ha? Kasla maragsakan ka mo't maray. Makamo ka ano niya't pagawatam iti panagkatawak, Mare. Anya? Agawid kan ko nam, Ramon? Wan manang, pito atawin ko matin dito abroad. Nalpas mat siguro ti balay ko dito Pinas manang. Awan pa yung tina-isend mo a picture kanyak. Ay, kuha adin ko. Uwan adin ko, nalpasan. Ay na, magkakaroon ako na makakita manang. Mabalin ka di amang isend kay tinadawon ti balay. Ay, masapol pa'y aya adin ko. Di bali tamakitam tumulaan no agawid ka. Sigurado magusto am dayjay. Okay manang, agpakatak nga ruden. Tada peramidag. Bye. O sige, bay adin ko. Kasano nga tada ito yan? Kahit kasano nga rodan dayta. Diyakam mo na nang. Anya nga iti ipakita tayo adaga kan balay na. Ay, no apay mga minabigla na panunot na tagawid. Ay, diyak man amo iti dayja at tao nanang. Kaanya nga rodan taramidan tangay. Diyak man amo nanang. Sapay manulaangan tinabati iti kwarta na. Nagastos kunti daduma. Anya nga tano ila ko montilogan na ginatang mo. Uray maila ko tilugan. Kurang latad ay tanan ang... Nalaag kape kapay, anak ko. Nagyaman ak nanang. Agkape ka, kalpasan na aginana kapay niya. Nang, kahit ko na makita ti balay ko. Ay aginana kapay nga umuna. Nalpas ka nun ti balay ko kahit kunan ni manang. Malalawa nagkape kapay, agkape kapay. Kasano nga roday tananang? Tangiwat mo, di mo pigsaan. Ang mga numangag nakatikabsat mo. Diyak amo no anya ti aramidan tananang. Awan mo't balayan na ipatakder ta. Ken awan nagatang taadaga. Ay, ibagatan sa laangan nga da napatagan ang usaran ta iti kwarta. Sigurado nga agunget dayjay nanang. Day tamot laangan tamok nga irasun ta. Numaamon na nga awan daga ken balay nga ibagbagata. Sigurado nga agunget nanang. Nang runa numaamon na apinadakes ta tinobya na. Ay, Pagkati ko na manang Wilma. ha? Eh, Pudno ka di tinanggag ko. Ang hikukwa, anak. Itayak pa yung agtingting nga kiti istoryayo. Nangus usaran nyo iti kwarta nga impaw-paw it ko. kuha ading ko. Sumungbat kayo! Nangus usaran nyo, kunak! Diyak amo, naapay na ramid yung tikastoy kanyak nanang manang Wilma. Ay, sapay la kumata. Mapakawan na kami kanimanang mo, anak ko. Adda na bati iti impaw it mo. Ngam ti daduma. Nagastos min kan nanang ading ko. Inulbutan lang. Nagtaligak ka na kayo. Yung kasta dinaramid nyo. Apoy na ramid nyo tikastoy. Ay, pagbababaw yan, may tinaramid mo, anak ko. Manutawan nga inulbutan da.
dinadahil pa iti relasyon may tinobya. Awan asyo! Anot masapol mo ba raw? Adda ka din ni Joyce, tata. Mabalin ka diya makasarita. Ay na, awanan ni Joyce dito'y balay. Sa dino tinapanan na, tata? Adda iti ayan ti asawa na. Ha? Lakas ta. Laki asawan ni Joyce, tata. Wain barok. Apay at dinak na oray. Gaputa ti amuna. Saanin ang maurnos ti relasyon nyo, baraw? Kanyan? Basol ko, tata. Basol ko. Namati ak kadagitin dandanon da kanyak. Basol ko ti amin. Jak amono niya taraminay. Paragirik na katraidor ti lubong kanyak. Ramon, huston. Pakawanan da kami kumaading ko. Sa bagay, at damot lang ti basol ko. Saan ko ngayon urno sa dagos ti parikot. Itinagbaytan mi kini Joyce. Basol ko. Ramon, anyat mo paspasamakan ka. Ay na, sa dinungatan nga tinapnapan ng Jacob sat mo. Itay alas dos kanupay apin manaw iti ayan da tata Floro, nanang. Ni, adaawag ko, nanang. Ay, ni Nana Elsa. Hello, Nana Elsa. Hello. Ada ni Ramon dito'y balay, balasan ko. Umayuso ko unan, tanay. Nakakaasi tilangana. Agsangsangay. Oo, Nana. Umay kamin ka, nanang. Bye. Nanang, ada ka nun ni Ramon ijay balay da, Nana Elsa. Intay kitaan ijay. Ay, mapantang arudan, anak ko. Itay pa'y lang agsangsangit. Nakakulmog di tarwar. Paspas trakak ngam di namot kayat. Anak ko, anyat mapaspasamak kan ngay. Agawit na yun, ading ko. Maray, mabagbagtit samat kan to anak ko. Patyag ang naglalaok nga stress kan bandog na daitan, maray. Apay ngay akas namat ang tikabsat ko, nanang. Ay, tulungan na Wilma, anak. Yawid ta tikabsat mo. Uwan, nanang. Gamno talaga di na kayat. Di yung pilitan, maray. Sa nabalay, tadyak baybay andito'y balay. Basta saan nga aglibas a pumanaw, ah. Masampol ang mayawid mi tikabsat ko, nana. Ta ipa-check up milangan. Nangagyumati ko na ti doktor, nanang. Masampol nga agagas ni Ramon. Wan nga rod. Bunga kano tinalabos nga stress. Gapoy tinakaro pa nagpampanunot na. Tikas to mapaspasamak kan kuha na ita. Wan nga rod, nanang. Nalabit. Nasakitan iti husto. Gapo iti panangisin na tinobya na kan kuha na. Kanti pan nakapaay na itininamnaman na akadat dagakan balay na, nanang. Ay na, basol ta anak ko. No saan ta kumaapinadakas ni Joyce kan kuha na. Kan no saan ta kumaawin aldas timpaw-pawit na kwarta na. Saan kumana pasamak ti kastoy? Wan nga rod, nanang. Iso nga anusan tayo nga ipaagas ti kapsat ko. Biyang ti tao. Diyak kayatin alokatan ti messenger ko.
Mabutangak ang makabasa iti pakasairan manan tiriknak. Kan may sa, ang mga nudyakon kabaulan. Christy, nagupan ka din iti messenger mo? Diyak kayan. Mabutangak ang makabasa iti makapasakit kanyak. Uyawon da kung dagiti tattao iti social media. Ay, ano sama? Anya nga ron ngay kat nagkamali ka ading ko. Tinapadag kita, kat isalunat mo. Masapol a bumangon ka. Tapno mabayadam amin dagiti nakautangam. Manang, Oo, di kag sangit manan Papigsaan ti pakinakam mo. Kan agkararag ka. Panunutam dagiti napinta sa planom. Di mat adara pa mo iti biyag, ading ko. uwan manang. Iso na lang, tadyak na adal husto dagiti addang ko. Nasobra na overconfident ta kadagiti nararamit ko. Aging gadyak na puutan kat bimagsak dagiti negosyo arinugyan. Amom, dagita ti kay kayat ko adangdanggan manipod kan ka. Napakumbaba ka. Kan amom nga akseptaran dagiti nagbindutam. Kaya't nasawan, naamiris mo dagiti puon kan gapo no apay ana ikulasay ka. Agyaman ako na itipan na kaawat mo, manang. Diyak ka mo ti aramidak nga awan kakapsat ko. Tinalikodan da kami ng dagiti tattao itaglawlaw ko. Si kalangan ti makaanos kanyak. Uray ti asawa kat sininaan ako. Am-amu ka, ading ko. Amok ti kinasaya at ti panagpuspusom. Di kag ti may sa arason no apay abim magsak kakat ti kinaman nagtulong mo. Naitid mo amin nga uray saan mo madakwarta. Nagulbud akong kadagiti nakautangak, manang. Kaya't ko lasar dengan dakon dagiti nakautangak. Nagkariak iti aldaw ang panagbayad ko. Uray sa anak asigurado no adda maitad ko wano awan. Anya nga ron ngay. Talaga kasta. Adalat na pa nagkamali tayo. Nalpasan dagidi. Indardarom na kapayan dagiti nakautangam. Iso nga aganos ka Agpanunot kay ti pamuspusan. Tapno makabayad ka. Needs, nakitam di impost da iti social media arupa ni Christy? Ay, Wan! Asino mat nga iti saan ang nakakita ijay? Kat no permi anay warwaras iti ure ang niya agrupo. Ay, diyak ko makaya ti agsao. Ngem, anya nga, kat nagkarumot ngamin ti kinaagraraman na. Rugi-arugi iti negosyo. De kotse, ako namlandyak amo ahulugan met day dyan. What? Anya nga ita? Isupay Idi pay lang amin kat madlaw ko nga agin babaknang. Ay, wun nga rod. Agraraman day dyan ata, Hoy! Iso nga anusan talata no niya ti trabaho ta. Tano siya, ay na, jak kayat at tumulat iti dayjay at tao. Tsaka mo ti aramidak no kasano ang makarugi akmanan. Mabutang ako nga agnegosyo. Kan may sa, awan mo't puunak. Saan ako na makautang tanadadaal ako na. Diyak pa yan kay tirumor dito'y balay. Mami, Oh, apay anak. kaano nga tanga agawid ni Daddy? Ko anak, mabayag nga agawid ni dadim. Taadayo ti ayan ti trabaho na. Dayta ti imbagam. Nakitak mat ni Daddy iti kalman iti asit nagtipagadalan mi. Kinamat ko ngam saan ko anaabutan. Anya? Ay na anak ko. Amangan mo't no saan ani dadim di nakitam. Isu dayjay, Mami. Sigurado ako nga isu tinakita. Ha? O sige, bay aman ako. Tainton adalod ko. Awagak ni dadim. Tadamagak no isu di nakitam. Ha? Talaga, Mami? Uwan anak, kat no isu, ibagak nga may nakasarungkaran. O sige, Mami. Urayag ni Daddy. Ta sigurado, mangyawid to iti paborito ka makmakan.
Wan, anak ko. Inak nga rin magkaya-ayaman, mami. Sige, anak. Wah, Diyos ko. Agingat ka anong agulbudak iti anak ko. Diyak mabalin nga ipudnukan ko na tiusto a sitwasyon. Wah, Anya ti aramitak. Mariribukan ak. Gapo iti kinaado ti agsing-singir kanyak. Oh, Christy, kumusta kan? Marlon, sikamat kayam. Wen, umay ka kumustain. Ken, umayak agi padamag. Oh, pastragan ako na. Ay, sige. Sumra ka. Aha. Ay, napasensya ka, Juan. Mariribukan ak namin. Di kagdanag, tamaawatan ka, friend. Maalaag tugaw ka. Orayan nak, tayalaan ka iti danong nga inumam. Pasensya kan Awan pa igatang kun iti kape. Hala, ingka agi papudot iti danom tagkapita. Ada groceries iti day taimot ko a karton. Allah, Mark. Di ka man na nagdrama ditan, friend. Saan aday ta ti panggap ko? Ken, amom, imayak. Tapno mapalag anak mo tirik nam. Agyaman ak manan. Diyak ka mono ka ano ak makasubad ken ka. Wan gayam, anya di ko na mga ipadamag mo. Ada good news, ada bad news. Ang una ak ti bad news. Ket isarunok mo ti good news. Ay na, numabalin. Diyak ko makayatan ti makangag iti bad news. Ha? Nang rona no may panggap ka dagiti utang ko. Mawatan ka matkit di, friend. Iso na lang. Tanas ka na mamuam dagitoy. Tapnoan mo matiraramidam. Kinapod no na. Nabayagan ng ulbudak ti bagik may papan iti agdama a sitwasyon ko. Ngamawan ti maaramidak. Tadyak mat ida maliklikan. Gasto yung amin, friend. Ni tata lito, amay saan nakautangam. Plano na ti agdarom. Anya, kasano nga idarom na? Kat nalpasan kitungtungan mi nga inutak abayadan ti utang ko kan ko ana. Wen, amok dayta. Nagsaritaan yun dayta. Ang nagbaliw nga ro ti panunot na, idi sinugsugan ni Grace. Diyay nga'y bakla. Grace? Wen, kaadalan tayo di high school tayo. Kat, anya nga'y kano tinapan na imbagbag ni tata lito. Ado may sa ngay baga, di masakitan ka laang. Amang ano di ka makafocus iti aramidam, friend. Talaga ajak amon ti aramidak. No saan aga po kinimanang ko. Amangan no saan kamin amangan iti anak ko. Masyanakan ka, friend. Kahit pasinsyam langan. Gudag ito'y la groceries ti kabaalak nga ited. Di kagdanag. Nakipakaasi akin ni tata lito. Nga ikan na ka pa iti gundaway. Tapno makaurnong ka. Kahit makaitid ka kan kuha na iti binulan. Ay nahagyaman ak, friend. Kaya't ko lang unay ti makabayad. Ngamdyak amuno kasano. Ay, nusan ka nga agbayad inton katapusan. Ay, idarong ka, Christy. Pangaasiyo ko matata. Ikanda ko mapay iti panawan. Maasi kayo kumamot iti anak ko. Di mo usaran ti anak mo apag palusot mo. Anya? Ay, pudno mat. Nusingirin ka ti anak mo ti rason mo. Maasi ka, maasi ka. Siya ngay mat ang nakautangam kadno kasapulak mo ti kwarta. Saan ko apagrason ti anak ko? Tapno makalusutak kadagi ti utang ko. Ado ti utang ko. Wan, aklunag dayta. Manun adaras ang nagpakpakaasi akada kayo. Ngam aging kay ti social media. Pagpiestang andak pa yan. May papan iti utang ko. Nadadail akon kadagi ti tattao. Kasano ak amang rugi. No ultimo masabat ko ajak am mo. Nagdakas ti panagkit-kita da kanya. Ay, di ka nagrason pa'y. Awan kat babain mo Talaga mangutang ka. Nits, kita ba ta sumungat o ha? Ni Christy mat. Imbag man ta da pagpalingkina. Ay, si puta man o niya tigatangin na. Ay kat amuhon daing kan asin siguro.
Ipagalaan na ngay kumait igatang na iti karni. Ay, sa bagay. Ne, umaymot dito ayanta. Naimbag abigat mo, Christy. Imbag man ta nakarwar kamit laeng. Nabayag ang naglamlamang ka, Christy. Wan, ilimlim mga dagiti nakautanga. Iso nga itala arumwarak, mates. Awan nga minan isa ang mi. Iso nga umayak ag per kilo iti bagas. Ay, mano a kilo nga iti alaem? Kagudwa kilo lang ang Grace. 30 pesos lang amin ti kwarta. Ay na, nakakaasi kayo mat, Christy. Sige, ikandakan iti may 1 kilo abagas, kan kagudwa kilo nga asukar. Tapno, adamat paglabayo. Ah, Wen! Urasan mo na bayadan. saan, Nits? Grace, ikandak iti kagudwa kilo abagas, tabayadak. Ay, dayjay. Nakapanaw ni Christy. Ay na, nakatangtangsik na dya babae. Di nakit di ka nun inawat, itatakin kwa na. Ay, kundi pride pa lang matiloka. Amok to umat lang nga umutang manan. Ayun gayam, kunak man no, impabalo dan ni tatalito dayjay. Ay, diyan ka mo. Amangan mat no nagbaliw ti panunot ni tatalito. Wenno nakabayadan ni Christy ken kwa na. Ay na, kasanungay, anabayadan na ni Tata Lito. Ket kagudwa kilo la abagas, ti imay na pinalingke. Ano, sak amin apa nang si ti tao kanyak. Anyang ay ngarat kat nagbidutak. Christy! Apay nga naglablaba ka. Murong mi dagita ah. Di mat ko nakabaybay am dagita. Ay namanang, bay andak ka dilaeng. Tauray day tulaang ti maitulong ko kada kayo kinibayaw. Isardan mo day tanta day bagakan ka. Ha? Anya day tamanang? Ha? Oh, adoy. Alaham day tayo akwarta. Ha? Apay day ta kwarta. Pagpuunam. Mangkita kan itirugyam a negosyo. Di ka ba alam nga si kasuan kan imanihar? Mana, kaslayak maawat day ta. Amo ka mabutang ka ading ko. Ngam awan mapasamak iti biyagyo nga agina. Nagpaabak ka iti butang mo. Nagsaritaan min kanila kay ko daytoy. Awan ti pagbut nga mo na pagmainam. Ngamin, disnodo anang tan iti daytoy a kwarta. Ha? Ngam, kasanun no pumalpak manan. Sayang laan day to akwarta manang. Amok ananakam ka. Nagnakmamong tinapasamak iti kalabas. Amok amas natanang kan praktikal kan nga desisyon ita. Adon dagiti idea kan sirib na adal mo. Manipod iti kapadasam. Diyos ko, agyaman nakta inikandak iti kabsat kan bayaw aman nakaawat kan na anos. Tulungan ako ma. Tapno adda pagmaayan ti kwarta nga inted na. Daytoy kumatimangtad iti baruan am nama para kanyak. Kan ti pamilya. Diyos ko. Mami, Ni, anak. Apay anak kariing kan. Rabi ipay laang. Maturog ka pa'y. anda natagtagay na ko, mami. Anya day jay anak ko. Adda tayo kanoy di salas. Kat pikpicturan da nga gisuso iti addo to maabanbado. Kat, Hindi kwan. Naragsakan na kano. Kat ibagbagam nga ado tinagorder ka nagiti luplupot alakom. anya. Aday ka, nakagatang akon iti wagwag nga ilakok. Padasag ti manglukat iti bulto ti kidswear. Mangrugiak nga agipos iti Facebook. Barang dito'y ti ayan tinapintas agasat ko. Diyos ko, tarabayan na kumaiti da ito nga aramitak. Si katimang bayabay kanyak. Isurum ti rumbang nga aramitak. Tapno saanen ang maulit ti pan nakalugik iti kalabas. Ay na, maragsakan ak para kan ka, Christy.
Ay na, jak pag-arop nga iti 3 oras apa nag-live ko. Na ipaibos ko di mo na avail ko, manang. Talaga? Ay na. Manang. Ur-urayik lang ang makabayad di upat pa'y asaan ang nakabayad. Agi supot akon para iti shipping da. Talaga? Manang. Pay before shipping ti rules ko iti panagila ko. Naimbag ang nagbayad damot nga umuna. Manang. Kas di ti teknik ti daddo mga online seller ita. Paburmot kanyak ti kas di asistema. Gapo tabasit laang ti puuna. Makitam, nukunak tumat ngamin kan ka. Limaing, kan nakasuro kan manipod ka dagiti kapadasam. Wen nga rod manang. Planok ti agopen iti duapay abel. Laba ak tumatan. Sakbay nga ag live selling ak manen inton bigat. O sige ading ko, good luck kan ka. Laglagi pam, adak lang itilikodam ading ko. Ay, ni Christy ti masabat ko At ni, ay na, nagano ti bit-bit na. Urelag kubog, apo iti dagsan ti bit-bit na. Ay, kasta na dagsan mo ti awit mo Ay, si Kagayam Grace. Wen, i-deliver ko man dagito linabaak ngayon palabada. Ay, makilablabada kagayam ita. Wen, iso lang amin ti amok apanggadan ita. Ay na, adumot ti ammom Ta nabak ng kamot asigod, saan aya? Ah? Ay, sige Grace inakon. Makilablabada? Agtaksimet! Anyan tungi ti mabati abayad ti labada na? Gani, agtaksi! Oh, tatalito. Agbayad akon. I-full kun Kan, pirmaan nyo daytoy. Anabayadak amin ang nga utang ko. Ay, kaya tuwan Muntoy, tagpirma akon. Tanay, agdardarasak. Nalpasan. Sige, tatalito. Agyaman akmanan Sige. Pimanaw mata ni Tata Lito. Wen manang. Napanan. Di pa'y nagyaman mat. Awan tirumbang apagyamanan na, tasyak tinakautang. Di uray man. Kalpasan nagitin sawsawang na kontrakan ka. Kas jay taramidan na. Ay na, bay amon manang. Saan aday tati paka-stressam? Ay, sa bagay, rumbang lang agragsakak. Gaputa sumaysaya atin ti kasasaan di biyagading ko. Maragsakan na, paragan ka. Agyaman manang. Kit naragsak akon, tanabayad akon dagiti utang ko. Ay na, awanan nits! Awanan ti karga ti pwestuta! Inawis naktumot amapan iti kasino. Ay. Ay. Sandak man apapabasulan ta kinayat mo mat, Grace. Kinunam tumot abumawit Ang naabang ta. Kat isumot namin ti imbagada. Kunak anak, paiso. Kasano itan? Agsasaruno man nang iti 5-6 kas kada inal daw ababa. Tanayin pa tayo, taipaship tayon. Kasla imposible. Wala anyo day tabudega, tapagitagilan tayo kadagiti umay na istaks. Kasapunan tayo ti Kasla jak mamati abinmak nang ni Christy gapo iti wagwag. Ang mga no, ada sideline na iti tunggal rabi Nga ta? Kasano ko maabumak nang ti may sa katao iti wagwag laeng. Saan nga imposible day ta, Grace? Adon dagiti mabuybuya iti social media abumakbak nang. Gapu iti wagwag kan live selling. Ay na, basta saan ka mamati abimak nang dayta Christy. Kaano la idi napan gimatang iti half kilo abagas? Oy, ta kayo! Agbayad Nits. kayo dito utang nyo! Ay sus, patayin datan samot ten. Darasin nyo! Ikagumaan ta dito maray, Grace. Kat no, na nakabantay iti ridaw. Basta agpanunot ta iti wagas tapno makataray ta. Ay na, maulawaksan iti buteng ko. Apay ngamin nga insugal mo dya ibayad ta kumakin ko ana. Una, ano ba nga apak? Iso nga impuunak, iji kasino. Saan ay nagtulag ta nga awanan ti agsugal, Ay, huston! Grace? Santan nga pinabasol.
Agpanunod takid di. No kasano ang makapanaw ta dito ay. Ay na, ang mga numalmalwen na ta tinakautangan ta. Ang bayad kayo iti utang niyo ko ng klamarudan! Darasay niyo takasampulang ti kwarta! Ay sus. Ay na. Apay nga ijay sango ti pwesto da Grace ti paglalaawan di di abakat. Ang bayad kayo wano urawak da ti pwesto yaw! Agsingsingir nga ta. Rumwar kayo dito! Amokada kayo dito lang! Apay akas ti matan tinagbambanagan ti biag da Grace. Kunak man lumayat ti sasaaden ti negosyo na. Amo bigada kayo dito. Next, and Grace. Rumwar kayo, no diyo kaya timadang ka. Ha? Ni Tata Lito matay jay. Kaya't nasawan. Nakautang damat kan kwa na. Awanan kayo tibain. Unti mo motor ko, binulod yo. Insan tayo di kasina. Rumwar kaya! Nay. Kasino? Apay, agsugsugal dagiti dua. Kaslagas mat di nakagalon nga igam di may sa lalaki. Ay, mabit lang. Oh! Di ka makibiyang dito, si Ka Kriste. Mabit lang, Tata. Pagsasaritaan niyo kumaday ito itinasaya at awagas. Uy! Di mo matirigat mo ng birbiro ka na kita mo. Masapo nga bayadan da. Utang da. Tadi, urama ko yun, may. Urama ka on. Ay, nagkalma ka kabsat. Urama. Mano ka diti singsingiram kadakwada. Ano siya, 100,000. No, bayadan, diyagtal na akon. Ay kwan. Dakkel unay day tagatad kabsat. Nung mabalin nga advancean ka iti 20,000, iso lang amin tigam ko. Itad ko, tauray syakton ti pagbayadan da no kaskasano. Ay. Kasano ak ngay, mate? Tata Lito, agaam mo tayo mat. Nakitam tinaglabasak. Idi nagrigatak. Talagang awan maitad ko. Nakitam mat, idi nakabangon nak. Ininot anabayadak ti utang ko. Iso asaan nga imposible ang makabayad damat. Ay, sabali ka. Sabali da, mate. Sugadur da. Iraman da pa iti saan da ako kwa. Awanan bayin kit di da kita. Sugador. Kaya hindi da amo ti agbayad iti utang da. Apay pala nakibiyang ka dita. Nalipatam ka din ti nararamid da gijat at tao kan ka. Manang pinakalmak lang ti sitwasyon. Kita ama. Amang ano iti katutulong mo kat may sagmak kan tumanan. Sana dakas ti tumulong. Ngam mabalin. Unang paya panunutan ti bagim. Manang, Idi si katiawanan, andaya ti mulong kan ka agayam mo. ay, maawatak ti kayat mo asawan manang. Pakawanan na, tanalipatak manan. Ulitak saan adakas ti tumulong? Ngam mabalin. Panunutan pa'y nga umuna tabagim. Ay na, no sana agapo ko ni Christy. Ang mga nanalitsyontan. Ay, wan nga ron. Nakababain unay ken kwa na. Uray siya ka. Mabain na kadagiti inaramid ta ken kwa iti kalabas. Awanin rupak nga ipakita ken kwa na, Grace. Naimbag pa ni Christy. Tamayatan ti biyag na ita. Ala, darasam kit di nga gimpakita pumanaw tan. Ang mga numadanunan datapay dagiti daduma pa'y nakautangan ta. Ay, anya nga tano puskol at tirupak nga umasidag ka ni Christy. Anya ko matiibagam. Agaplayak ka para impake di bodega na. Anya? Naimbagan ka Tagawid ka ni di probinsyayo. No kayat mo, sumurot ka kanyak. Saan? Umasidagak iti ayanda Christy. Kasanuta kaya makabaya ti in advance na kadagiti nakautangan ta. No agawid ka mat ijayan nyo. Awan mat usto apanggadan ijay. Ay, talagang agaplaya kas bagar ka ni Christy. Baka pa kanandak pa iti libre. Ken libre pa iti pagyanak. Oh. Ay, kasladyak maklon, di kas dyan nagbanbanagan ta. Kalpasan dagiti pananguy-uyaw takin kwa na, Grace. Wen nga rod? Oh, da kayo matgayam ni Ken Grace. Agtugaw kayo
Agyaman kami, Christy. Christy, pasensya ka taita akamlaan na kaumay. Imay kami atap no agyaman kami iti panangisalbam kada kami iti dayjay nga aldaw. Pakawanan da kami kuma, Christy. Da kayo kit di mat, awan day dyan. Ay na nagimbag ka atao. Ta iti laksi dagiti nararamid mikin ka idi. Ket di ka nagduadua ng tulong kada kami. Gapot amok tirik na ti masingsingir nga awan pagbayad na. No anya dagiti paglablabasan nyo ita. Napatas ko amin dagita. Talaga siguro akas to'y tibiyag. Awan ti permanente. Mabalin abak ng kaita. Ngam inton bigat, awanan ka. Mabalin mo't ama umumsi ka ita. Ngam inton bigat, maitaltalo ka. Nagbalin akarit amin dagijay kanyak. Tapno agpursigi ak. Tapno aggagat. Kat makapangrugi ak manan. Isa adi kay madanagan. Tadyak nagimula ti sakit tinakam ko kada kayo. Agyaman kami, Christy. Biyag, di tao. Mga sawa mo kanon ni Guriyo akasinsin mo, James, anak kaw. Ne, kunak man no agbaken dayjay nga insan minana. Mga sawa mo kanon. Asino ti asawaan na ngay. Katrabahuan na kano ija Manila. Aya, lumakayan na baro. Ng mga sawa pa ilang. Kaisumat siguro ti tiyempo na apan ang asawa. Nala daw siguro ti tiyempo na. Oh, naimbag ano makaputot pa dayjay ka lumakayan a baro. Mabalin pa ay. Sambutan da. Oh, awan lat amukon. Ang asino nga tamot ti asawaan na? Ha? Agraraman mo dayjay ang mga sawa. Apay akas la nasakit tinakam mo ang mga sawan di kasinsin mo. Imbis amaragsakan ka kumata makaasawan. Ah, ay ko saan mo ta? Ang biglaan mo't gamin, ti pa nangasawa na. Di pa ilagad nga ron nangasawa, iti ka upumingan na. Sinayang na ti panawan. Ay, Manong Guriyo, nagamit kayo magkayaman. Winisan. Ayun, ni Roda. Nobya. Hello, James. Kumusta? Masaya mo't ipag. Ipag ko na. Tadamag ko ang kalay sa kayo iti mabiit. Winisan. So, nagawin kami, ta sikasun mi ti panagkasar mi. Dito yun ti pagkasaran mi. Ta adayo ti lugar da Roda. Ah, ay ko naman ang. Nasayaat mo ta. Ta nakalagip ka mo't lamang asawa. Wan matayin saan. Tadyak kaya taglaklakay abaro. Nariga tagmaymaysa. Haw, awan lat amukon dalay. Anyat liblib-yam lakay. Dahil kasinsin ko last trip lang arudin ti panangasawa na. Bumakit pa lang di asawa na. Ha? Katawanan na kanumat. 40 dadwa. Isumot. Bumakit mo tinti kas tatawan kay. Di pa job ubing mo ti nasawa na. Apay aya apa kasi kuramday ta. Isungarod mati kayat na. Kasano na nga makaisambot iti anak no kasta. Awan useless ti panangasawa no kasta lang. Napintas to pa di asawaan na nga oray bumakitan a balasang. Uray pintas namin a pintas. O, di mo't makaanak. Di useless. Oh? Kat, amom nga rod aya. Paliiwam no ngay may sambot dati may sa uno dua nga anak. Awan lat amukon. Awan na dyan kasinsin ko. Saan nagpampanunot? Umadan inti panagpas ngay mo dalay. Dakila inti tiyan mo. Wan nga rod nanang. Marigatanak pa yan nga umangas no daduma. Gapot kinadakil ti tiyan ko. Kan marigatanak amag na. Ala, sana bale. Taypas gay bunton ti apokok balasang ko. At danton anak yo ka ni James nga anak ko. Masikugmat ka dyan asawa man niya San James. Ay, wan, Manong Guriyo. Umuna a baby mi dayjay. Kas asawa mi mo lang amin, hindi na panatawagin. Iso nga, italangag sikog ni bakit. Ay kat matayin san.
At tanton anak yaw. Una. No da kami, mangrugi kami pala amang bugal iti pamilya mi. Barang makaisambot kami, iti oray may sawan no duan nga anak. Aha, awan latam mo kon manaw. Bumakitin di asawa. Awan sana makaanak day jayay. Ha? Hanggang, di ka madanagan. Tanusingin di pas ngayon di bakit ka. Ang punom di may isa. Anya? Guryo lakay. No kas pangarigan ta di ka maipaayan iti anak. Agbaaw ka di ti panagayat mo kanya. Sumapol ka di iti sabali ang babae ang makaipaay iti anak ken ka. Saan man atilay bagbagang bakit? Dinto agbaw ti panagayat ko kin ka. Nauray di ta madani ta anak. No saan ta maparamuran ni ta anak? Aklunan ta. Anya nga rod ngay. Ay, sapay ko mga rod at makaanak pa'y guryo. Huwag nga ron ba kayo? Kahit noon na talaga, ay aklunan ta na. Saan kung mga umdas day ta, apanggapuan ti saan ta pagkinawatan? Anay ko, nagsakit una yan ti tiyan ko, James. Ipanda ko ni Diyos hospital. Uwan, bakit? Agturong ka no dito ti pangiluganan mikin ka. Basit lang nga ano sa bakit? Maulawak. Agsipngat ti pa nagkita, James. Ay sus, patib ka rin ti pakinakan mo dali. Pangasim, kabalam day ta, ha? James. Ala, mabit lang. Mangalak iti pang paypay ko kung ka. James, anak ko. Ay, nangangabil sa matanda iti agina. Sapsapulan na ka ti doktor itay. Nakasaritak ti doktor nanang. Ang ngangabit ni Dali. Iswa pinagpili da no sino ka no ti Salbarda. No ni Dali, wano ti anak may. Kahit, anya ti magam. Ti anak ko ti pinili. Anya. Ay na, kaasimot to'y apok. Nasapa na ulila iti ina. Uwan nga ron nanang. Agam awan maramidan tayo. Talaga siguro nga ijayan ti pagpatinggan ti biyag ti asawak. Kaya tagyam anak. Taimpayan nak pa iti anak. Sakbay api musay. Hala, napigsaak pa'y mo't anak ko. Matulungan ka ang mga wawir iti apukok. Magipaglading itakiti na pagtingda asawam, James. Agyam anak manong kuryo. Ay, nasapa unay ana ulila ti anak mo iti ina. Uwan manong. Agam saan na pala Tadyak baybayan ti anak ko. Napatagunay ti anak ko kanyak. Iswa pinili nga iso ti maispal. Minsan. Anak nga ti kapat nga na kanyak manong kuryo. No para kanyak. Napatpatag nga dayo ti anak ngam ti asawa. Iso nga ureawan asawa. Basta ada anak ko. Jane, anak. Nakagraduar ka niti sekundarya. Ag-enroll ka to niti kolehyo. Wen tatang, Anya ti kurso nga alaan to nga anak ko. kayat ko ti agbalin a nurse tatang. Wala, ikarigatan ka pagadalan. Basta matunoy mo ti arapahap mo. Wen tatang, kat agyaman nak no pagadalan dak. Una, tadyak kaya't ngagbanag kanto ang nakakaasi anak ko. Ipatpatag ka unay. James, ading ko. Napayagan ang nabalo ka. Balasitang hindi anak mo. Apay, awan ka din plano mga asawa. Mga asawa ka pa'y. Tapno, anda katulong kami tibiyag. Tsaka sa pulang ti asawa manong. Adamo ti anak ko akabinadang ko itibiyag. Iso lang ti kapatgan itibiyag ko. Ngam kasapulang mo't ti kanuan saan. Saan itag nanayon kat adda itiputir mo ni Jane nga anak mo? Kanayon ko nga ibagay ti anak ko. Adi nakto pampanawan. Kat nagkarimot adi nang to aramidin ti kasta. Kat may sa an-an mong ti asawa. No di na may paayan iti anak. Ha? Saan kit din insan? Asinuntong iti mga iwan kan ka no lumakay ka. No awan anak mo. Iso ada kayo kit di iti asawa ti kaasi. Tawan to ti mga iwan kada kayo into nagkapsot kayo. Siyak nga eh. At dadya anak ko, anam na ang mga iwan to kanyak. Oh. Di ka mat na ipayan iti anak insan.
Dahil nga rod ka eh. Awan anak yaw. Iso ti bagbagiyo ti bagbagaan nyo. Sana siya. Mangampun kay Kidya iti pagbalinan nyo nga anak yaw insan. Ta siya, nakasigurado akon. Narabian ka man na nag-awid, James. Nag-overtime ka kadimanan, anak ko. Wala na nang. Masapul at dubyak tagagit tapno mapaadal ko ti anak ko. Nagastos ngamin ti kurso ngayon nala na. Di mo una ibusor ti bagay, anak ko. Aginana ka mat. Basit sa mo ti inanamon. Kabailak na nang. Gundawayak tagtrabaho ta napigsak pa ay. Kentap no mapadal ko ti anak ko. Mala, sapay la ko mga ronda makaturpos di anak mo. Nakapsutak mga minan. Di kan matulungan nga trabaho. Adon ti marikrik nak iti bagay. Umada din sa amat ti hapit ko na nakaw. Makipagladingit kami bayaw, natayan na anti. Uwan nga ron manang rota. Bakit ngaminan? Kan nakapsutan. Wan nga rod, ngam biglaan mo ti papatay na. Nasurok ang makalawas ang nagsakit. Inlaylayo na matan. Sa bagay, mapantay amin dita bayaw. Nagasat kit din ni anti ata, nadanon na ti kasta tawon na. Uwan nga rota. Ang pulimi nga minti at idog tibiyag na ipag. Iswa patsek at tumawid akmat kadananang. At idog mo tibiyag ko. Aglutluto ka man. Magsapa pang rabyan dahi ta? Pangaldawak pa ilang dahito ay manong kuryo. Kasangsangpot ko ngamin. Alay, naglalawon nga. Awan na luto. Iso kapilitan nga agluto akpay iti kanek. Awan mo't nga minan dahi di anti para luto yun. Uwan nga ron. Baka pa ikawang matikaawan dahi dinanang. Kunak tumot nga mingin ka mga asawa ka manayin. Tapno, ada para luto kan para laba iti kawas mo. Tanga isang kaulit mo dahito nga ibaga. Ulit-ulitak mo't nga ibaga manong kuryo. Anaan mo mo't ti asawa, no di na kamot maipayan iti anak. Ah, Anak, ti kapatgan iti pamilya kunak manen. amo ka pang pangagan na kinsan. Ngaburay awan anak mi itasawak. Naragsak kami lataban. No siya, saan nga agbalinti kasta? Isukat mo kiti di asawa ma. Ah. Mangsapol ka iti ubing. Dahi tayo maipayan na kay ti anak. Ay san, tiyak maramid na tayo san. Patpat gag-unay ta asawak nga uray awan anak mi. Kasi nung to nga ro, ti mga iwan kan kain ton kumapsot ka. Mawan anak mo. Awan na. Agbalin kan to anak kakaase, manong kuryo. Guryola ka, ingkang digusan. Tapno masapa ta amang lukat iji pwesto. Tane, Sabado ita. Sigurado nga adu taggatang itilako ta pasalubong. Sika ngay bakit? Nakadigos kan. Wen nasapa ka nagdigos itay. Ah, sige nga ron. Inakagdigos eh. Tasata manganan, bakit? Roda bakit? Bariyam da ito eh. 50 ti bariyam. Wala ka, atoy. Ato ti tao bakit? Iso nga agalibtak ka. Tama nga numatakawan tamanay. Ay, huwag nga rod Ang dadag iti agala itilako adida bayadan. Gundawayan dati kinaado ti customer. Huwag nga ron bakit? Dagiti agnamnam ay at tao. Nairigap kong ti pwesto ta bakit? Ado, tinalakwan tayo ta. Basta weekend, ado ti customer ta. Wen nga rod. Ay naimbagta daday ti pwesto pagtataudan ti pagbiagta niya. Huwag nga ron Naibag ta nagatang ta idi dayto eh. Naragsakak, tauray awan anak ta. Mayat latta, tilinangin ta. Gapu tagin inayata, lakang. Gawit ka, manong kuryo? Ah, ni James. Mapantan, ditan kasarita ti kasinsin mo. Ha? Sigurado apabainan na tamanan daytan. Baybayan ta ano anyot kaya nasawan bakit? Ago mga agsaw-sao. Ay, kastalatan ti ramid yung agasawa, manong kuryo. Manang roda. Agkuy-kuyog kayo latan, ngem awan mat mako nga anak yaw. Awan inspirasyon yaw, agbibiyag. Ay. Inspirasyon may titunggal may sainsaan. Kan siyempre,
Ti Diyos, ti kang runaan nga inspirasyon ming agbibiyag. Saan man natila pangiturturo nga iti saritaan insan? Ang sa bagay, ang damat kit di tingwin nyo di balayo Isuda na ti kaslanak yaw. Iso na lang, awan serbina. Ngamin, awan maitulong dagi di adingwin nyo intun bumakit kan lumakay kayawn. Di da kayo mataripato. Saan nakas kanya? Anak, timpang pangrunak, saan nga asawa? Pinag-aadal ko ti anak ko. Ket ita, adan trabaho na. Ket ison timang tutulong kanya. Ay kat, nagasat ka, James. Tada anak mo. Ngamkit de, sanda kang apalan. Na, Maaklon mi no awan anak mi. Tinapatag, agbinbinadang kami nga agasawa. Tatang, sa anak akontento iti sweldok diti Pilipinas. Isong aga broda. anya? Dakdakkel ngamin nga adayo ti sweldok iti abroad no iti pangipakatak iti inadal ko. Ay, kat makamu ka anak ko. Adakan ka dayta. No, niya ti pagragsak ang mga ramidain. Nakasuporta aklat ta, anak. Hello, anak. Kumusta kan ngay? Ita ka lang manan ngay bawag. Wan tatang, tani. Busy aki ti trabaho. Ado ka na yun ti pasyente may dito ospital. Ay, kasta ka de. Kaano ka ngagbakasyon ngay? Ay, jak payam mo tatang. Ganwan gayam. Di ka ito kumamakmaklatin to nagawid ka. Tantan to kadwa kang agawin. Sino? Ti foreigner anobyok, tatang. Nukasta adan nobyom, anak ko. Adan, ngam saan pa nga ito ti panagawid mi? Mabayag pa'y siguro? Kan plano ming daan kasar iti nobyok. Aniya? Nek, di ba't insan mo ti malabasan da iti kalsada, lakay? Agpailin samat. Ilugan mo, lakay. Uwan, bakit? Insan James, papanam! EJ Hilimanong, ina ko magpa-doktor, nga maawan mauray ko alugan. Umoy kalumugan na insan. Agpaili kami. Kastaya, ay, sige man nga rod, katagya manak. Nala, mangan kalaang bayaw, di kag babain. Da kami tagbayad iti kanan tayo dito restaurant. Agya manak, ta ilibrita ka. Apay, anyat sakit mo aya bayaw. Agkakanat. Masadutak ko ma, nagpa-doktor ta maulawak. Nga mo kasapulan mo Ay na, rumbang kumang at ang kadwam arumrumwar kan magmagna no kastang agululaw ka bayaw. Uwan nga rod, nga awan mo't mayaban na kadwa. Narigat nga magpaisote awan kadwa na. Sana kaskada kayo. Ano, tarik na hindi may sa agbinadang kayo. Bidot gamping bagak iti. Pudno nga danak ko. Nga madamot iti adayo. Kan manipod na kiasawan. Man ngagbakasyon. Sagpaminsan langin nga umawag. Tabi siya kanayon iti trabaho na. Insan, talaga ka di nga ijayin abroad ti pag naitanda? Uwin, minsan. Tada balay tayo siya abroad. Anyat amom ngay. Amang ano lain na kang tudya anak mo ija abroad insan. Tada yung mapasamak ti kasta insan. Istrikto ti asawa na. Di na kayat nga adda sa balya ka balay ta. Huwag di mo katulong kat di na kayat. Anya, Isu nga ayak ti bagik. Agmay-may sa akon. Nagrigat ti awan kat kadwa na. Ala insan, no da may tulong may. Ibagam lang. Agkakaruba tayo lang, mate. Umay ka lang tayo jay balay no kaya't mo ti adda kasarsarita na. Uwin manong. Talaga kasta ti aramidak. Makikaarubak lata na. Tapno dalat ta makasarsaritak. Sorry Noong palpalastog ko idi ti kadat anak ko. Inuy-uyaw kay idi ngawan anak yaw. ala,
Di ka nagsangit, bayaw. Napalabasan day ta. Mababayin ang ngamin. Gapo ka na gijay ngayong bagbagak. San kaya nga itag nanayon? Baka din natin anak mo. Panawan ng tulat na tinadakil na. Ta siyempre, bang bukol mo't itibukod na pamilya. Malain san. Di mo na ayin ti bagay. Adda kami akadwam. No kayat mo, umay ka nagnag, di balay me. Ay, sana nakababain. Ano saklatan ti agmay-may sama nung guryaw. Di ka dilaw iti padam a tao. Tadi mo'y gam tigasat titunggal maysa. Alaga gayam di tan tinagibusan, dahito pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag di tao. Insurat ti pagayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless kada kayo amin. Biyag di tao. Naimbag nga oras mo, Mesay. Mabalintag pasyar. Saan? Diyak pa kan ano apasang bayan dito'y balay tikaskan ka, Gardo. Ha? Ala, agawid kan. Sayang lang ti oras mo amang sarong karkanyak. Kad may sa, addan nobyok, iso nga awanan tinamnamam kanyak, Gardo. Nanang, ada kadwa kasing mangpat. Ni Aykard, nobyok. Ha? Ah, Aykard, ni Nanang. Naimbag nga oras yun, Nana. Ay, kastamot, barok. Sige, sumrek kayo. Nabayag kayo kaday nga gamam mo iti insangpit mo, lalaki, anak ko. Nabayagan na gayam ko iti social media, tatang. Kan dua alawasan nga gaya nayat kami. Anya? Kay kaano nga gawin? Saanan nga gawid ni Aykard, tatang? Agnaadan dito'y balay. Anya? Agdin na kayo, adi kayo pinagkasal. Agkasar kami to, ano da kwartami, tatang? Awan pa'y urnong mi. Ay, Di yun samat kaya tinobyo ka para kanyak. Nasingpat-mat ni Aykard, tatang. pasensya kayo. No maibagak ti kapaliiwak. Ngam kaslasaan ang mapagtalkan tinubyaw. Unay kayo, matan. Amon nyo pa'y matngamin nga umuna ti ugali ti may sa atao, ah. Sayo kad ngan ti kinatao na. Tsaka mo, Mesel. Ngam talagang adayo tirik na kiti deja tao. Panagkaw-kawas na lain, kaya magustuhanan. Kaya uwang gayam. Maklon na ka dit, anak mo. Wan, tatang. Tadamo mi pa'y nagamam mo. Imbagakon kun kwa na amay saka single mom. Kahit Nakasagana kanumat nga agbalin nga mati anak ko. Ipatag na kanu kaspud no nga anak. ay, sabay ko mga raw takasta, anak ko. Makantayon ay kan, nakaluton ni Nanang. Pauna mong dananang kantatang mo amangan, Macy. Mauditan. Ha? Apay ngay, umay kikit din tapno aglalang lang tayo kadananang kantatang amangan. Mabayi na ka makisangong kadakwata. Isungag paudit ako man. Sige nga Rod, inak ibagang taumunadan amangan. No adda ko makwarta. Uray datan gastos para iti panagkasardame si kantinobyo na. Kastabil lang, tinapanunod ko idita mo. Unak pa yan, nagdiskitara kiti pagkasaranda. Ngam orasan gaya may. Ah, anyat kayat mo asawan lakay. Sanay, tadyak kursunado tayo kaya lalaki ang parang itarak ka. Adayaw tirignakin ko ara. Kaslasan na mapagtal ka na tao. Sa pahiawan trabaho na. Jagat anak tanti manggad para iti pagbiag da. Naglaingin nga. Uray ata nagagatmat nga agaw awir ni Aykard, tatang. Uray awan trabaho na. Kaya mo asawan, sikatag trabaho, tani ay card tiagaw awin, kasta. Ay na, adun ti kasta ita, tatang. Jay babae ti agtrabaho, ta jay lalaki ti agaw awir iti anak da. Anya? Ay, anak ko, amangan lumaulit inapasamak. Nataer na ay card.
Ang mga nulukwan na kantulang da dyan lalaki. Ang mga nusalasik ka tinubya na. Anyat pa nagkit tayo itinobyok tatang. Manangal lilaw? Nasingpat ni iCard ko naklangarudan. Di mo pa'y una maamo, anak ko. Nalaka, tiagin sising pa. Nalaka, tiag pamarang. Basta nasingpat ni iCard tatang. Period. Day talaang ti may bagak. Nasaya tadakan, Messi. Nakaluto akon. Mabisin ka din. Saan pa'y iCard? Madamdama pa'y, ginanak pa'y. Ala, siya kung timangikat iti sapatos mo ba kahit, Nagsingpat ka talaga, iCard. Iso nga ay ayatan ka unay-unay. Ay, ayatan ka met, Messi. Ayan ti anak ko. Anak ta ko na ma. Ada dya silita. Agay ayam. Ano sam nga awawiran ti anak ko, Tani, adamat trabaho. Agresay na ko man ngam sayang mat. Ay, talaga sayang Narigat ti makastrag iti trabaho ita apanawan. Kasla kanya. Namin ano ako na nag-apply ti trabaho. Ang awan mo't lang mangawat kanya kon. Sana bali Jack baybayan ti anak mo. Anak ta ko na kuma. Agyaman na kay card. Ano sa kunti ag sales lady, jay grocery. Tanasing pat dagiti amo kay jay. Sikak ko mati kayat ko amanugangan ka daw. Ngam sa bali mo tinayat siya na kami. Unyarod tata. Ngam sa nabali na. Maklon ko tigasat ko. Talaga siguro asan animisi ti para kanya. Umbaki di abaraw. Ngam sabay ko mata sinaan ng tumulaang di dyan lalaki. San ba kaya di dyan lalaki para itanak may baraw. Nagsadawt. At dalay di balay. Ni Misay tagtrabaho. Ngam isugi din di para balay. Madlawas sa daw di dyan lalaki. Apay no agsapul kamot iti trabaho, barok. Taadaak mo't ang mga awir iti apo ko, may. Kuha, ada tayo ruraya ka trabaho na. Ada pagtrabaho. Ang inton umay abulan pa lang. Kasta aya. Wala na. Iso kabayatan ti kawan pa iti trabaho. Tumulong ka mga awir iti anak ni Messi. Ay, nasaya at nga rod ano kasta. Tanay, manumot lat sweldo di anak may di grocerya ngay. Basit laeng barok. Iso nga agtinulong kayo kumaamang good. Wala na. Agtrabaho akon inton umay abulan. Man nakibiyang lawo na itagiti dadakkel mo, Messi. Masikuran da iti kaadak iti balayo. Ala, di mo ikaskaso ida ay card. Bagbagaman ida. Saan mo't akas siya ati pa nagsasaoda? Iparu pa damot launay asa andak akayat para kan ka. Mala, kasaritak to ida. Apay ngamin ayama sikuran kayo no awan trabaho ni iCard nanang. Ure awan trabaho na ata nasingpat mat. Iso ti mga awawir iti anak ko. Ken awan bisyo na. At dalaang dito yung nagtibalay. Ala, pasensya kan no nakaisawa nga iti nakasairan tirik nana. Nagdamagaklaeng ba't anak ko. Di kay ngamin makibibiyang kada kami taadamat trabaho. Saan kami mat apapakpakan kada kayo? Ngam, tapnawan may bagbagayo. Lumasin kami langan iti paglutuan. Ay, nasaan ka di akasta, anak ko? Mala, siya kung tagkit daw iti pasensya. Saanan ang maulit day jay. Makabulan ng tinapalabas. Di matlatag trabaho ni iCard lakay. Yala, may bayabog. Di mong damagan dito aking kwada. Tabang gipulong maling kinimisay. Kat gurain na tang tumaling tiyanak ta. Ay, makapasakit mo tar aramidan ta anak ta. Mas isakit na jay nobyo na ngamdata dadakkel na. Ay, kita garong kay. Ay mala. Sapay ko magarod, tagpaiso na singpag, tadya lalaki. Sapay ko tawan to ti pagbabawyan na iti udi na. Tagahanon di asawa ni Messi, tata? Saan na nga asawa na jay? Tasada nagkasargal daw. Kundi minto ida pagkasaran nga ure anyat mapaspasama. Agdintin na damat tata.
Uray, Idaw-dawat ko nga ron, asapay lang ko matagsinadan. Anya? Apay, padito ugali di manugang yaw, tata? He, Jack, ama, imadlaw nga ginsising lang, da dyan lalaki baraw. Agawit ako man iti palay mi, Messi. Di mat imbagak ngayon to no may alawas pa iti panaglangan ko iti trabaho. Iso nga minti imbaga ti boss ko. Jack pa'y mabalin ti aglangan ita, tanakalib pa iti may sa akadwami iti grocery. Uray da kami lahat tangarodan ka ni baby ti agawit. Anya? Napatagan ti anak mo kanya. Kasla maikawak matano jak makita. Iso nga ikuyog ko nga agawit iti lugar ni. Di ka madanagan, tadyak baybayan ti anak ta. Ala, di nakatasapulan no, Rabi eh. Saan? Tadak man. Malaksid no awanam. Siguradong agsangit. Ngam adak mo takadwa na. Sige nga, Rod. Basta agan-anad kayo ijay Kan agan-anad kayo iti biyahe oh. Win. Ala, isagana kung dagiti yawid mi akawas ti anak ta. Apay anak karubot na ay kad kanya po ko tabagay. Papananda. Awagan taman dya anak ta. Tanak ko na ni iCard nga agawid da di lugar da. Katimpakada na kanukan ni Macy dya apo ko ta akadwa na nga agawid. Anya? Ala, awagam nga rin ni Messi, bakit? Hello, Nanang. Apay ngayon mawag kayo, kat ni madamati trabaho. Pudno aya, pinalubusan ni iCard ang mangyawid iti anak mo. Anya kayo matan aya. Awan na talaga ti panagtalag kayo itinobyo kanya. Wan, imbagak nga ikuyog na ti anak ko nga gawid di lugar da, tapno da kadwana. Ay, kasta aya. Sige nga, Rod. Bye. Ay, grabe matagiti dadakkel ko. Kaano nga tanga minamaklon da ni iCard ang manugang da? Awan na talaga ti panagtalag da itinobyok. Di dala amo no kasano ti kinasingpat ni iCard. Napankan aya ijay lugar tinubyam, anak ko. Napanak man kan saan, dakkel lata ti panagtalag ko kani iCard tanasingpat da ijay. Patsyak adi na baybayan ti anak ko ijay. Ay, makapadalag gameng. Uray ko man kadwada ka nagawin. No kastamat lang awan panagtalag yung itinobyok. Pumanaw kami laangan dito'y balay. Ha? Nisan akasta, ha? Siyempre, nabit kayo pa'y anagam-amoy tinay dyan lalakay. Normal lang, agdamag kami anak ko. Taintalik mo kinkwana di anak mo. Basta agtalaw kami dito'y balay. Sumapol kami laangan iti sa balay apag naidan mi, tatang. Ay, talaga, Jack, makontak ni iCard. Apay nga tan. Jack, maawagan. Kumusta da nga tan iti anak ko? Macy, naawagam ka din ni iCard. Jack, makontak nanang. Awan na siguro ti signal iti lugar da. Apay no surutem laang ni jay lugar da anak ko. Ha? Kwa, Jack, amo ti pang surutak kada kwada. Tadyak matamo ti lugar ni iCard nanang. Anya, kunak man no amom. Anya nga address ayata sa pulan tayo. Jack, ngarut amo nanang. Nalipatak dyan bagana idin. Anya, ay na, nalala, awagan manan bareng makontak mon. Tatang, mananagan akon. Jack, makontak ka talaga ni iCard. Daitan ti bagbagamikin kami say. Natangkan ko mga minti ulaw. Hintay ko man nagpatulong iti otoridad, tatang. Sabali ti agparparik na kanyak. Madanagan ako ni ti anak ko, tatang. Ti anak ko. Diyos ko. Tarabayam ko mati anak ko. Di mo ko mabaybayan, apo. Ala. Agkalma ka lang, Luis. Di ko nagdandanag. Tama nga nun niya ti mapasama kayo ka. Sana bale. Tama na i-report tayo iti barangay kan pulis ti amay. Makitinulong da ka no nga agsapol iti apo ko, me. Baro ano, meron ti umawag. Hello? Hello? Singa ka din ni Macy. Dahil na nakiti mapukpukaw ng uping. Wan, sir. Sino da ka di?
Nakita nga may ti cellphone number mo iti na-post iti social media. Isu ngay nawagan ka. Natiliwan tinangila ko iti anak mo. Kaya't ada kami ti ubing. Anya? Oh, sa dino ti ayan yo. Ti anak ko, kumusta na? Pinasayat. Agsasarak tayo, balasan ko. Oh, anak ko, agyaman nakita takan. Nakita ti post iti social media. Sakbay ngay masidag da di lalaki kada kami nga agasawa. Isu, anabigbig ko. Ilaklako na ti anak mo kada kami. Kat kampay di. Interesado kami iti ubing. Ang kinuntakon dagiti pulis. Isu anak ang mag-adagos ti lalaki. Agyaman kami unay, sir. Yaman kami una ititulong nyo, sir. Ay nanay, baglakit din. Tada kayo ti nasib ganday dyan lalaki, sir. Inturong siguro ti apo kada kami ti ubing. Tapno saan na may sagmak. Isong agyaman tayo iti Diyos. Tawan tinapasamak iti ubing. Agyaman nagtasim marungkar ka diti pagbanudan, Messi. Kailiw ka nga minan unay. Anay ko. Imayak, saan atap no makiiniliwakan ka, traidor? Anya? Inayat ka iti husto. Iso nagtalaga kunay kan ka. Ngam, apay nga inaramid mo ti kastoy kanyak. Apay aginandat mo nga ilako ti anak ko. Pakawanan na ko, ma. Nakulapan lang ti panunod ko, edi. Isanudyo ko man ti darom yung kanyak. Saan ang mabalik? Ikarom ti bunga ti inaramid mo ay kind. Gapoy ti dayta nga inaramid mo. Napukawan anamin pinsan ti panagayat ko kan ka. Ala, mangantayon. Nay, anak ka. Nagadayaw tinakaiturungan ti masang mau. Pampanunutak namin tinapasamak tatang. Aging gaita. Kasladyak pa'y lapat dyan ang maaramid ni Aikard ti kasjay. Nagtalagak iti hustukan ko ana. Apay ana aramid na ti kasjay. Adal kin ka tinapasama anak ka. Di ka bastad talaga iti saan mo unay nga amwa tao. Nagpaituray ka ngamin itinakaro a panagayat mo kinkwana. Wen nga rod tatang. Aminado ak iti dayta. Nagbalinak abulsak gapukan ayat. Kat pakawanan ko ma, tatang, nanang. Insaksakit ko day jay ataw. Jak dimngag iti pambagbagayo kanyak. Husto kayo gayam. Ala, huston. Ikagumaam ti mga barwanan, anak ko. Lipatan mo din na palabas. Basta inton maminsan, amumton da aramidem. Di ka basta agtalag, iti saan mo unay nga mo at tao. Wala nang. Lagdagipakon akanayon dagiti pambagbagayo kanyak. Ala, ti pagyamanan tayo. Saan nga intulok ti Diyos ang nagbaligi day jay nga Aikard itinangisit a plano na. Naimbag nga oras mo, Messi. Mabalintag pasyar. Ha? Si kamat gayam galdon. Nabaya ka di ka imimay dito'y balay ah. Ala, sumra ka. Agyaman ak, Messi. Inuray ko ngamin, makailiw-liwag ka. Katsabay ko, ma, nakalipat kan itinapasama kiti kalabas. Ah, wen. Linipat kon day jay gardo. Nakailiw-liwag kan. Wen. Makasta, mabaling ka di nga ituloy ko man ang tagaram kan ka. Ha? Nakababayin gardo. Ngamin, pinapabainan ka iti kalabas. Awan kanyak tayo jayan, Messi. Saan ko sinakit dagi jayan bagbagam? Taruming bawlat ta ngamin tinalaos a panagayat ko kan ka. Gardo. I love you, Messi. Sigurado ka kaya't naklat na.
Nga oras dyan tinapalabas ko. Uwan mesig. Ora sino ka pa'y. Ayatin kan tulat ta. Basta awan sabit ha. Gardo, Naklunan nak. Ikasar ka takos. Kas pamanagnag ko'y ti kinapudnukin ka. Kat nakasaganak matatumakder nga amat anak mo. Ibilang ko pudno nga anak ko. nasingpat ka abaro, Gardo. Kan nagagat ka. Kan nagasatak. Tasyak tinakariknam iti ayat. Ngamin, noar arigan. Ano ti babalasang dita? Amabalin mo nga arman. Ngam, no apay asyak pay laang tinapilim. Sika nga na talaga tayo ayatag, Messi. Sige. Tangay, napanagnagakmatan ti kinapudnom kanyak. Babaen iti anos mo nagururay kanyak. Aklunan kan, Gardo. Ay ayatan ka mat. Oh, agyaman ak, Messi. Agkasarta nga ruder. Dumngag iti pamagbaga dagiti kakabsat, wenno dagiti naganak. Napatag ka kadakwada, iso abagbagaan da ka. Alaga ngayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag. Ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos dagina iti tunggal maysa. Biyag. Ti tao. Nanang, ang paiso ay si mangputan ni Uncle Berto. Wine, idikalman ka now. Agbakasyon laang, wano agsublimat la ija abroad. Agbakasyon laang. Agsublimo la ka no, into no mayabulan. Ay, tulungan dak mga ron, nanang. Tas umura ka kas waitress ija restaurant na. Aliya, agrubwat ka, tamapanta ija balay da Uncle Mau, anak ko. Kumusta ka ngay manang? Kanakan? Agmano ak, Uncle. God bless you, kanakan. Kahit kumusta kayon? Hey, kastoy lata akasinsen. Pasaray agsakitak. Iso na yun ti pa nagpadoktor ko. Ay, oray siya nga rod. Adumat ti marikrik na kiti bagik. Ngam gagangin na siguro no mapanin ti edad. Adon ti tumpuar ngan anayan ti bagi. Wan nga rod ah. Ay wan, mabalay nga isarek mo to'y kana kami ti restaurant mo. No dapay bakanti ah. Tanay, nagsardeng matan nga giskwela. Apay nga adi mo ituloy tag eskwela. Sayang kanakan. Kurang mati budget, Uncle. Ado, mati mabalin nga apply nga scholarship kanakan. No kayat mo tagbalin nga scholar, mabalin. Ay, saan na, Uncle? Nababa ngamin dagiti grado. Ang mga nadyak tumot lang makapasa. Anya? Kayat mo tagtrabaho ija restaurant. Wan ano, adapay bakante, Uncle. Para inaw ti sapsapulag. Tayo ti kurang. Kayat mo tagbalin na dishwasher? Ay, dishwasher, Uncle? Wen, isumit lang amin ti bakante. Kompletong dagiti waitress. Dishwasher ti kasapulak. Oo, anya. Mayat ka, Mira. Kutwanan ah. Anya pa'y ngay, isumutlat bakante. Libre amin akanan manipulag sa pagingay ti malem. Pati merinda, libre. Iso ang makaurnong kay ti sweldom. No, naimped ka kanakan. Ket, kaano ka ngay agrugay? Urain ton bigatan na, Uncle. Ngam, nadantagik katawi tres, Uncle. Mabalin ka di asyak ti sumublat? Ha? Ay, kitaan to no kasano, kanakan. Apay adi ka pa'y mat nakarubwat kataldawan. Kunak man no sumrek ka ija restaurant ni Uncle mo ita. Kasla masaduta ka sumrek, nanang. Dishwasher mo. Nikat anyangay nga rod. Kat iso nga rod ti bakante. Ano usampay laeng ah. Anyat ammom no agibangon tumanan iti sabali a branch ni Uncle Mau. Di sonton ti pag-applyam ka waitress. Dishwasher? Ha? Sapay ka gurgurak na gininaw. Kat ano sa mun ah kaysa awan. Hala nga rin tagdigos ako, nanang. Mala,
Agawa ang takababain ka ni uncle mo. Damo pa'y langal daw mo iti trabaho nga maladaw ka. Anyat ko na unan ngay. Ure at uncle ko mat. Awan mat sabsabali nanang takasinsin nyo mat. Uray man. Aramidum latamat ti trabaho anak ko. Agagat ka ijay. Di ka agsadot-sadot. Di mo ipakat ti ugalim dito'y balay, Mira. Alda ka barbaro akadwayo. Ni Mira. Alda kadwa ti dishwasher tayo. Welcome, Mira. Thank you. Ipasig mo ti bagim kadagiti kakadwa Mira, wag? Ta amin da ditoy, nasisingpet da. Well, uncle. Di na matla ibagan aka-anak-anak. Tapno ngumato kumamat ti kita dagiti at trabahador kanya. Okay nga ron. Rogyan yung dagiti trabaho yo. Tamadamdama lang. At umanan ti agsangpet a kustumar. Unay mat ni Uncle Berton. Inyam amo na kang agpaiso ka dagiti empleyado na di restaurant na. Ngam di naman timbaga aka-anak-anak. Ha? Apay, masapulaya kay baga na ti kasta? Katwan Tapno ure kaskasan no, ngumatumot basit ti panagkita da kanyak. Nga ure dishwasher ak lang ijay. Tapno didak kumamot tagtagi basitan Sigurado nga min kat anang ato ti purwa dagijay. Tay mo no na da ijay at trabahador ngam siyak. Ay na, saan man natila at atapo manak ko? Di mo pagpanunutan iti saan anasayat dagiti kakadwam. Sika ti makibagay, ta sikakat nga ro ti kabarbaro ijay. Ay kat kapilitan na kastan Tano imbaga ko man ni Uncle Berto anak di isuda ko mati makibagay kanyak. Ikateman ti kasta nga ugalim anak ko. Saan anasaya at tinangato ti purwana. Agpakumbaba ka, takasta ti pagwadan nga anak ti Diyos. Di ka kumagtangsit-tangsit anak ko. Naladaw ka ita, Mira. Ada ka din ni Uncle ko, Luis. Sinong uncle mo? Ni Uncle ko, Berto Jay boss tayo dito yung restaurant. No, kasta. Uncle mo ni Sir Berto? Wan, Luis. Kasinsin ni nanang ko. Ada ka din ni Uncle ko, kunak. Awan aldaw to, no adaday jay. Kat, adante ka dua ka dishwasher? Awan pay. Tadi pa ka no remor iji hospital ti asawa na. Unay matan. Di may sakmanan nga ginawan. Nagaduntuman ti may nawanan. Kataganos ka, Mira. Takas na nga rod mo't at talaga ti trabaho. Ano san ti trabaho? Tapno agsweldo tayo? Ay, unay mat ngamin ni Uncle Kun. Dishwasher mga mintin nang isarkan na kanyak ditoy. Napanan ni Mira, Juna. Nagabsuon mo't tantiin nawan na di kusina. Ay, diyak mo Adamat la itay di kusina mangmangan. Pudno ay aka-anakan ni Sir Berto ni Mira. Isumat ibagbaga na, Luis. Kaslay palpalastog na pa'y nga ibaga aka-anakan ni Sir. Nadlaw ko mati kinalastog na nga agsasaw. Pasaray ngumato dagiti kiday na no agsasaw. Uwan, nadlaw ko matdayta. Madlaw nga da supsuplada na. Anyat amuta. Ang mga nukas dyan na laang mat. Ang kinapudno na kat nasingpat gayam. Ay una niya. Pinagatapan tan iti dakas di kadwata. Masaula ang matkit di Luis. Ala, nakaturog matgayam ni Mira dito'y ayan ti paglutuan. Uy, Mira! Mira! Agreeing ka! Indumog mo dito'y lamisaan. Mira, agreeing ka! Naurnungan ang dagiti iinawam. Inka aginawan. Di ka man kundi lang nga mangibaon-baon kanyak si ka, Jonah. Laglagi pa makaanakan ti boss mo ditoy. Iso adinak baon-baonan. Ha? Nasakit nga rod ti ulo iso nga yung turog ko. Ay, kastaya. Sorry nga, Rod. No kaya mo disikan ti mga rami iti trabaho. Ipulong kan tupay kini uncle ko. Na, ay kumangay ti pulong na kanyak. Bayan mo, Juna. Di mo tutupan. Tawrid na kami apara luto kat inapa na itay. Makasali nga min ti talamisaan, tayong dumog na dita. Nagbayag pa iti turog na. Ay, anyan. Diyak lang pagaro pakas jay ti ugali day dya babay. Ay, imbaglakit din ta ti dug ti pasensyak. No saan tinutupak ko ma? Kat amang ano niya pa'y tinaaramid ko kankwana. Bayam latan. Ang mga ano agipulong ko ni Sir. Ang mga ano baliktad na kapay.
No kasta, agsubli kayo man ni abroad, Uncle? Wan, Mira. Iso anda kayong timakamo dito restaurant, wan? Panahon kayon. Agbakasyonak tumanen. Wen, Uncle. Di kay madanagan. Bantayak dagiti trabahador mo. Tapno sanda nga agay ayam ng trabaho. Ha? At ang aming gingkinan ti daddumakot. Iso adagdagdagak idanukwa, Uncle. Iso di kay madanagan. Tabantayak dagiti trabahador mo. Naladaw ka man na simrak, Nana Maria. Agkaralangan ka lang arudan, maladaw ka pa'y lasumrak. Kasano kat, pinagtumar ko pa'y ngamin iti agas di asawak balasang ko. Parigatan nak mga ginaw. Kakaasyak nawan ka. Sisyak nga ginaw ditoy. Ay, pasensya ka, an balasang ko. Sana bale, tagim imbagan di asawak. Kan adantay apo ko kamang bantay kan kwa na iti balay. Iso asa anak siguro nga aglangan. Rumbang lang. Tawan dishwasher no aglangan ka. Tasaanan na para inaw ti trabaho ti restaurant. Impromote ng nangkal ko abusyo. Pinagbalin na ko na waitress. Ay, kastaya. Asino nga yan ti kadwak nga dishwasher, Mira? Katawan na. Iso nga anusam, Nana Maria. Waitress mo ni Mira dito yung restaurant yun, ha? Wan nga rod. Imbaga ka nun ni Uncle na. Di na magkuy ti cashier nga awan ka lumatam muna. Kunak man na kumpleto kayo ng waitress. Wan nga rod. Ngam ni Mira matan ti makadada nga agsaserve iti makan. Kan pasaray apaan na pa'y dagiti customer. Ay, sus, apay ngay. Imbis na nasisingpit kayo amin, waitress. Ay, wan nga rod. Nalaukan kaming itinatangsit a waitress. Iso ang madanaganak. Ang mga numaksayan ti customer tayo. Taong ungtan mat ni Mira dagiti daduma a customer. Tarimaanan yung matimang ana. Nakawarwar pinamisana pa Kasi naman yun. ungtan naman ang ti customer. Tingka anawain. Badit tigas di nga raramidin na. Si Kana, into na paon nak. Narigat a pakibagayan dahi ta babae iti sabali ti ugali na. Luis, pimanaw ti cashier tayo. Agsangsangit arimuar. Apay ka no? Inapa ni Mira. Inanawa na ngamin. Gapo iti panangap-apa na iti customer. Ngam pinagsasawan na ti kahera. Intudo-tudo na ariniawan. Tangay sana simrak ti kahera tayo. Siya kung tag kahera. Ne, amo ka din ni Sir Berto dati ang mapaspasamak, Mira? Ni, apay awan pa nagtalag mo kanyak, Luis? Siyempre, amo na Idandanon ko amin kan kuha na mapaspasamak dito restaurant na. Siyak nga ruti tinalak namang bantay kada kayo. Kaslawan pa nagtalak mo kanyak Awan bilib mo kanyak, Luis? Agdamdamag aklaan. Kat saanin nga agsubli ti kahera tayo? Ay, diya ka mo. Ngam na puskul ti panagrup-rupa na no, agsubli pa'y laang. Kalpasan ngay napapa na kadapay larupa nang ipakita na kanyak. Puskul rupa no kasta. Apay no awagan ta ni Sir Berto, John, ha? Ibagata ti mapaspasamak dito, eh. Ni Ma'am Carla nga anak na ti awagan ta. Taiso ti ada dito'y Pilipinas. Kan isumot talaga ti boss tayo no awan ni Sir Berto. Sana ya? Ayaw mo na niya. Nabayag nga minin asaan nga ima ni Ma'am Carla. Ay, nagatidog ti pila dagiti agbahin-bahan ti restaurant. Takas ano, saan nga amo ni Mira nga usaran ti computer? Iso amano-mano ti pampamayanan iti kahera. Ay, awan nga rod Ay, di mat nga min simrag ti kahera tayo. Nanang, kitaan nyo man numaya to cellphone ko. Ne, anya day ta a cellphone. Agkupin mat. Wen nanang, nangina day to a cellphone. Nangalaam ngay iti inggatang mau. Ay, kutswildok Kantap na muyaw. Siya kunti kahera iti restaurant ni Uncle. Anya? Apay, among ti agkahera aya. Naglaka. Adto ti sandalyo nanang. Inggatangan kayo. Tapang ramanan nyo matitisweldo. Ha? Ni Uncle Berto mati umawag. Nanang, da kayo man ti makisarita kan kwa na. Ibagayo nakaturo ka. Ay, sikan ati makisarita. Tamagan mo ada napatag nga ibagana. May papan iti trabaho. Ay, manjak. Basta kasarita yun, nanang. Alan, sige, kasao yun. Hello, kasinsen. Hello, manang. Apay, ayan ni Mira. Intad namat kanyak ti cellphone, kasinsen.
napana ni Jessilid na. Apay, di na kaya ti magisarita kanya? Mabuting ka di? Ha? Apay ka de kasinsen. At damati ngay naramid ti anak mo di restaurant manang. Imawag ti anak ko itay. Kat imbaga na amin nga inaramid di anak mo. Anya? Apay, anyat inaramid ti anak ko kasinsen. Hello, Uncle. Di ako mabasta pa tsinlatan ti may dandanon kada kayo. Saan na po no dagiti impulong da? At ti CCTV ang pamanaknek mira. Nading itay. Ngayon nasaysayat no di kan sumrang kiti restaurant ko. Diyak kasapulan ti kasken ka trabahador. Uncle, Nga masapul ang bayadan ti kinupit mo a kwarta. Tanakitak iti CCTV ti panagkupit mo. anya? Una yan, tikas na nga inaramid mo, anak ko. Damdamong pailaang iti trabaho, mga kasjayan tinaramid mo. Anya nga'y, di inikat na kan ni Uncle mo. Sinubsobraan da mo timpul-pulong da. Mamwakla ang tinagipulong sungatag. Nagkupit ka pa'y gayam iti kwarta. Anya nga'y dayta, kababain tinaramid mo. Uncle mo pa'y mga rodya kinupitam. Pangalaak nga iti pagbayad ko, nanang. Apay, manaw tinalam a kwarta. 50,000 amin, nanang. Iso di inggatang ko iti cellphone ko, kantaintad ko sandalyo. Anya, agasam nga idayta. Pangalalaam nga iti kasta agatad. Pangaasiyo, da kayo man ti makisarita ka ni Uncle. Ibagayo tayo inutak abayadan. Akaramid ka iti saan anasaya at sa kalpasan na, siyak ti ipasubom ang makipagpakasi ka ni Uncle Mau. Alan, nanang. Uray ta kasinsin yumat. Kat, addan naster kam at trabaho, Mira. Addan Apay, ti kunayon, tsak makasapol iti trabaho. Bumaknangak tulaang. Mangibangon aktumot iti restaurant ko. Takumpitensya ak ng Calberto. Anya manan ayaday ta nga ibagbagam. Nasakit tinakam ko iti panangikat na kanyak. Isong agpabaknangak man. Kat dumteng to ti tiyempo na bakbaknangak nga dayong ang iso. Anak ko, akseptarem ko mati kam malim. Basol mo matlaang no apay nga inikat na ka. Kanak-anak ngam inikatnak? Di oray awan kinabagyan no kasta. Sana nasaya ti kasta pa nagsasaom. Nalastog dakit di Gaputabak nang da isi-isyan da tayo laang. Bumaknangak tulaang. Anya, nalakom amin din pala ako ka cellphone, Mira. Wen Brent, ngam nagtawar da mo't. Basit mo't kit di ati tawar da. Yag mo nga rodan tinaglakwam. Tabi nga ko. Joy promise mo agudwata Brent. Wan, dalag mo na aya. Ay, naimbaglaangan ta nasarakak da ito agrupo yo. Nabiit kayam at talaga ti bumaknang ditoy. Wan pasig nga main atakaw dagiti laklako tayo. Iso pag namayan da ito at trabaho. Wen nga ron. Ay na, sapay ko mata bumaknang akon. Wan, pastalalay yung taglakaw. Diyan lugan ang inginaan, idil mo. Tanong sikat yung makalako ijay. Dakal, tibingay mo. O sige, agbiro ka kiti pangilakwak, Brent. Nagalaam di tabilbilangam a kwarta anak ko. Nagadaw. Bingay ko iti naglakwak alugan, nanang. Ahente ak nga minan tiluglugan, iso adi kay mas daaw. Anya? Adto iti kwartayo. Ni Brent ti umawag. Apay nga ta nga umawag da ito Hello? Hello, Mira. Natiliw kami. Adda kami ita dito'y presento. Kahit labing ita. Yung inraman ko tinagan mo. Imbagami amin anagan nyo kakadwami. Tapno amin tayo kat mabalot. Anya? Apay nga ay manjak. Jak tayo ti mabalod. Apay, anya mabalod nga ibagbagam, Mira. Nanang, tulungan dak. Ilang mangdak. Jak kaya ti mabalod. Nanang, jak kaya ti pagbaludan. Kaya't kunti rumar ditoy. Kosa? Ano sam ti bunga ti aramid mo, Mira? Anya ngay,
Kat kasta mo ti pinili magkasat mo. Sana ka nagkurang anang bagbagakan ka, ngam dinak dinangag. Iso nga ano sa mga apitan ti bunga ti aramid mo. Kaya't kumatla ti bumaknang iso naramid ko ti kasche nanang. Napintas ti agarapaap. Ngam tinasaya at kumaawagas. Iso pagnakmam day ta na pasamakan ka. Maditirik nak amabalod kan. Ngam awan maaramid ko anak ko. No apay mat ngamin adi mo dinangag dagiti pamagbagakan ka. Pagkawanan dak ko ma, no nagbali na kasukir kada kayo nanang. Kanuawan na saya at ngayon pagpakitak kada kayo. Agbababawi ak. Ala, saan pa yan naladaw ti amin? Adapay gundaway mo nga agbabawi ka na agbalbaliw anak ko. Basta agsingsing pat ka kuman. Uwan nanang, ikarik.